Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. APHLC atiripi amaiphu J.I. Kathar lapen Kursing Timung APHLC Organizing Secretary atum Constitution kelar phunji aphuthak rat aphan klardak pen kethanji aphan pherangke amei kangni. Patumi Jakhongpo achiklo niphai 25 ningkan 2024 arni APHLC atiripi amaiphu ahem along pherangke amei kangni pen rat aphan kethan pon alamthe athepi Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem akam Constitution kelar alam lake jasemet lake Sixth Schedule ajakong kapavedetji aphansi larpo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha pon alam direct funding kelongji aphan pu Articles 280C nangji pulo. Atheke Finance Commission pen direct tangka poisa nangloji pulo seta Articles 275 abang India Consolidated pensi poisa nangloji pu abangsi ketok. Seta Articles 280 abangke nangloji seta panchayat atum aphan lapen ke municipality atum aphan mate town committee atum aphan poisa nangkeloji aphan la abangke BB alongsi kipu. Late Central Government pen Assam Government aphansi nangloji ladak direct funding pu alam ave. Ladak poisa le nangloji seta Finance Commission pen Assam Government aphansi nangloji puta thanpo. Nangloji pu seta Assam Government pensi nangloji. Ladak direct funding alam tokponpe puta thanpo. Lapen ladak autonomous alam ta tokponpe. Lapen autonomous state aphan tangka nangloji pu alam ta tokte. Lapen Sixth Schedule area aphan tangka nangloji pu alam ta ave. Ladak Articles 280 along ke panchayat lapen municipality aphan chot ladak ketokpon ke. Lapen 125 amendment ke direct funding pu seta autonomous state aphan ave. Seta panchayat municipal town committee pu aphan anchot tangka le nangloji pu seta pusi ningjepon. Articles 275 abangke autonomous state alam ta tokpon. Lapen Sixth Schedule alam aphuthak ta tokpon. Lapen ilitum autonomous state longthuloklo pulote central government pen tangka nangloji seta Assam government lapen autonomous state longthuloklo pulote poisa thakdundaksi ilitum autonomous state aphan direct tangka nanglo unlo. Sonsi Articles 275 along ketokpon do. La apotsi Articles 275 abangsi ilitum palongdun thek nangpo puta ningjepon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum 125C amendment serak nangpo pu kehangdun kepasik aretlo pulote longthuloklo pulote autonomous state aphuthak alam ke avepondetpo. La apotsi Articles 275 along abangke direct funding ta dolo lapen Sixth Schedule pu agota jokta longpon un ajakong dolo. Atheke central government pen Assam government lapen autonomous state aphan tangka thakdaksi direct nanglo unpo. Lasi Articles 280 abang direct funding ji pu seta panchayat municipal town committee pu aphan anchot. Lasi nelitum APHLC atum pen choningrilo. Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan Articles 275 abangsi nangvekpo pusi choningriponlo pusi APHLC atiripi amaiphu J.I. Kathar pen ningjepon. Tangte APHLC asong atiripi amaiphu pen kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Constitution kelar alam. Laso akelar ke Sixth Schedule si jasemet larpo, lapen non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem abangke direct funding kelongji aphan pu Article 280 nangji pu, 275 nangne pu. Anke 280 abangke dak non la Article 280 abinong abangke lake Finance Commission pulo, Finance Commission pen poisa nangloji pulo. Lapen 275 abangke lake India Consolidated Fund pensi poisa nangloji pu abang. Hala nangkeloji abangke lake Non aphrang neli 280 abang pudet lang. 280 abang ke lake panchayat atum aphan, lapen ke municipality aphan, town committee aphan, poisa nangkeloji aphan, hala abang ke. BB alongsi kepu. Poisa lata state government, Assam a state government along poisa nangkeloji aphan. Direct funding pu alam ave. Assam government alongsi poisa nangloji, hala Finance Commission atum ta, lapen India government ta. Finance Commission ta India government kipu aling si kroiji. La apot poisa nangloji ke Assam government, lasi direct funding alam dak tokte. Lapen laso alam ke nelitum JACAS ahut kachingki ahut ta nelitum direct funding alam pudamlo. Halabangso ahut aning mesen pensi hala Joint Secretary abang nangkethak lapu helo. Ahoklo lake pu. Muthe la direct funding pu alam abang ke lake nangtum aphan det alam kali lake. Klemlote lapen kehang atum ke India adang isi ta akaprek kaprek a state pen ta lason alam do. Si keklemji ke Assam government aphan ba Karbi Anglong aphan klemchotji puke un-e, pu nelitum aphan pudun do labang ke. Nangpachinidun pemelo labang ke. Lam kethe pinak labang ke pu. A level thethutan labang ke, adang thetan. Lasi dak 280 along abang ke lake Sixth Schedule alam ta tokte, lapen autonomous state alam ta tokte dak abang ke. Autonomous state atum aphan poisa keloji pu alam ave, Sixth Schedule area atum aphan poisa keloji pu alam ave. Ba non Sixth Schedule area alam abang bidun kokpo, autonomous state abang bidundedetji neli kachini ateng ke, 125th Amendment along abang ke. Autonomous state abang toktedetji. Municipal, town committee, lapen panchayat alam. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pu alam abang tokdunji mene. Seta apoisa abang Assam government aphansi loji, direct funding kali. 275 abang ke, nelitum ke pulo 275 pensi poisa ke nanglo, nangpelo bom nangji pulo. Lasi 275 along kipu abang ke, lake dak ke Sixth Schedule area alam tok, lapen dak ketok lapu helo, on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under Clause A of the second proviso of Clause 1 shall, if the autonomous state comprises, kalang lo, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state, and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be apportioned between the state of Assam and the autonomous state, as the president may by order specify. Dak abang ke pulo autonomous state pen Assam government atum angbong poisa ta thakdetpo pusi kipu. Labang ke ilitum aphan poisa thakdetpo autonomous state kelonglote. Lapen autonomous state kedolote. Lasi non thihek pen nelitum kipu kangtung ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum 280 Finance Commission along pacherapdun nangji pu amat 280 si keme, 275 nangne lapen 125th Amendment pepass serak nangji pusi ningjedun dambaretlo. Hala government atum abang ke 125th kaselam-i abang ke, 125th Amendment kaselam abang ke ilitum aphan autonomous state nangkepijok phlotji aphansi halatum ke la 280 pu kaningje dambaret. Athema 280 along ke autonomous state alam avedet ke, Article 244A alam ave dak ke. 275 alongsi kedo. Ante non itum council atum 125th Amendment alam ningje dambaret ma 280 along Finance Commission alam do apot Finance Commission apoisa kelongji aphan pudam varet amat Autonomous State kehangdam abangke hangthuthedetlo. Non alanglitum abangke tenethudetlo. Poisa longchomji mene pu. Seta la ta poisa ta ako ningjethulo ti ho. 275 pen ta poisa kelongpo, ejatvetlo. Ako jongsi 280, Finance Commission alam jongsi Finance Commission pen nangvekji pulo tangte, la 275 along ta Finance Commission alam ta tokpondet me ke ante. Nelitum Anand Sharma a committee aphan lo kepidun ke lahelo. Neli non file chirilo te theklongji. Konat abanglo neli tokdun-etlo. Dak le Finance Commission pu ta tokdundetnon. Lapen hala 280 along ta na la for sending fund to the autonomous state pura hadak la tokdundetnon pusi neli hadak ke tokdun. Seta lake itum alam abangke dengdedet. Non 120 amendment abangke. Non 125th amend detlote itum a Sixth Schedule a council abangke panchayat ateng dei, Sixth Schedule ke pu-an akangtui dei. Ingtuipik pule pudam kali, seta ingtuipiklo pu-an panchayat ke dak anlo. Non hala Sixth Schedule a council, Karbi Anglong Autonomous Council abang pu nangpesuntuk po. Daklo kevanpo. La panchayat alonglo pangdeihokpo lake. Ye. Kapangdeihok tong ke mema, kapangtuisi ke mema. Ilitum ke pangtui nangji pusi kiribom. Lasi autonomous state kehangbom, separate state ta lasi kehang-ibomlo. Autonomous Council ke dorde pusi. Lake council chot ke assembly nangji pusi itum kehang ante. Lasi non netum kachiningri kangtung la Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke, alanglitum la 125th amendment kechekroidun nangne, lapen alanglitum autonomous state si kehang nangji, alanglitum autonomous state hangthuthedet amat, 125th amendment bill an, amendment along an chetodun thurok, lapen hala 280 Finance Commission along an chetodun thurok amat autonomous state hangthuthedet. Autonomous state kehang alam abangke dipthu joi, lapu abangke chokche pulo netum matha ke. Si alanglitum aphan chiningrilo, la dipjoi akam keklem nangnelo autonomous state kehang ke. PGR VGR alongle eviction ji aphan flag banner Karbi Anglong Autonomous Council CEM amena thurphlut pen ketarpon aphuthak. Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni along kedo arat atum aron re pen kedo PGR VGR alongle along Dongkamukam Circle Office pen eviction ponji aphan flag banner mate tar pangthek ketarpon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphuthak. Jakhongpo achiklo niphai 25 arni Kheroni arlo along PGR VGR alongle along aron re pen kedo arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum lapen Dongkamukam Circle Office along klembangphu atum pen eviction ponji aphan flag banner mate tar pangthek ketarpon. Bangso along Rongpho kephodun, Nepali Basti, Kheroni Charali Basti, Jampathar, Mas Basti, Kheroni Charali, Forest Bazar, lapen Bahi Sadubi heihui adim patumi Dongkamukam Circle Office atum pen tar pangthek pontanglo. Kedamtang arni Dongkamukam Circle Office pen eviction notice kepipon ni 15 aphan seta patumi arni ni 15 keplengpo pu ajoksi CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum lapen Dongkamukam Circle Office along chokomar atum pen eviction ponji aphan flag banner tar pangthekpon. Puthot tar pangthekpon labangso aphuthak song 24 mate 24 plus organization Lamjai Sarpo, Litsong Rongphar, Karbi Farmer Association, KFA, Hamren District Committee amaiphu Durgeswar Ingti lapen ari sangho atum pen kaningjepon ke bangso flag banner mate tar pangthek ketarpon ke rat aphan kapamanghu. Athe eviction ji aphan PGR VGR alongle along kedo arat aphan ni 15 apharman notice piponlo. Sitame eviction ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum isi bak asai dengponloma. Ladak JCB nangpasunselang lapen police, military nangpasunselang pusi ningjepon. Lasi patumi Kheroni PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan Dongkamukam Circle Office pen eviction flag banner ketarpon ke rat aphan kapamanghu lapen kachongthuiji aphan akam klemponrong. Atheke eviction notice pidet pen Guwahati High Court along stay order kachevan atum don 22 an. Stay order chevandetlo seta laso stay order kelonglok ta Karbi Anglong Autonomous Council pen Guwahati High Court along hearing kedobom ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen advocate mate ukil parjapdunde. La apotsi don 22 atum stay order chevan longloklo puta jongpo. Lapen ladak don 22 atum pen abat ke eviction asai dengphit nangpo. Seta kopi apotsi dengphit haihedetlo puta arjumeme alamlo. Kopi apotsi dengphit haihedetlo pulote lake apor arni pepedam bompo. Lapen lapusonsi rat aphan pamanghu asaisi klempon bompo puta 24 Plus Organization spokesperson Litsong Rongphar lapen alangli risangho atum pen pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ প্ৰতিক্ৰিয়াটো হৈছে যে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আজি PGR, VGR এলেকাত যিটো ঠাইত ঘটনাখিনি সংঘটিত হৈছে, সেইটোত আজি বেনাৰ ফ্লেক্স লগোৱা মানে বা ইভিকশ্যন কৰাৰ প্ৰতি এটা বেনাৰ ফ্লেক্স তেখেত নিজে আহি পেলাই সেইখিনি বেনাৰ ফ্লেক্স লগোৱা মানে তাত কিবা এটা ৰহস্য, ডাঙৰ এটা ৰহস্য থকা যেন আমি পাইছোঁ। কাৰণ কিয়, যদি ইভিকশ্যন কৰাৰ প্ৰতি যদি তেওঁলোকে যদি আগুৱাই আহিলেহেঁতেন, হয়তো কাইলৈ মানে কাইলৈ 26 তাৰিখ, তে কাইলৈ 15 দিন যিটো ইভিকশ্যন নটিচ 15 দিন দিয়া বা উইদিন 15 ডেজ যিটো ভেকেট কৰাৰ যিটো ইভিকশ্যন নটিচ বা যিটো জাননী দিয়া হৈছে, কাইলৈ সেই 15 দিন কাইলৈ শেষ হ'ব। তে আজি পৰ্যন্ত আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত কিমানখন ইয়াত JCB বা বুলডজাৰ বা ঘৰ ভঙাৰ কাৰণে বা ইভিকশ্যন কৰাৰ কাৰণে তাত পুলিচ বাহিনী তাত কিমানজন আহি পাইছে? আজিলৈকে JCB বা ফকলেণ্ড বা যিয়ে নহওক, আজিলৈকে সেই বুলডজাৰবোৰ বা সেইবোৰ কাম কৰাকে কিমানটা আজি গাড়ী ইয়াত আহি পাইছে? আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত বা কোনো এটা কাৰ্যকৰী কৰাৰ কাৰণে আজিলৈকে কোনো আমি আগুৱাই যোৱা বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা সেইখিনি কাম কৰা আমি দেখা পোৱা নাই। সেইকাৰণে তুলিৰাম ৰংহাং নিজে আহি পেলাই সেইবোৰ কৰা মানে এইটো এটা ডাঙৰ এটা ৰহস্য আছে। সেইটো মাত্ৰ ৰাজ্যক এটা মেনিপুলেট অৰ্থাৎ সকাহ দিয়াৰ কাৰণে সেইখিনি কৰিছে। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা যিটো এই জাননী বা ইভিকশ্যন কৰাৰ প্ৰতি এটা সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত, ডংকা ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ পৰা যিটো ইভিকশ্যনৰ জাননী সেইটো দিয়াৰ পাছত, সেইটো আচলতে ডংকা চাৰ্কলৰ পৰা এইটো কৰিব লাগিছিল। তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, তেখেত এজন মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য আহি পেলাই ইয়াত এই বেনাৰ ফ্লেক্স লগোৱা ইয়াত কোনো দৰকাৰ নাই। ইয়াত তেওঁলোকৰ কৰ্মচাৰী আছে, কৰ্মচাৰীসকল অৰ্থাৎ ডংকা ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ পৰা তাত কৰ্মচাৰীসকলে আহি পেলাই তেওঁলোকে গোটেইখিনি ইয়াত কাম কাজ কৰিব। কিন্তু ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই ইয়াত নিজে আহি পেলাই সেইবোৰ কৰা মানে মাত্ৰ সেইটো ৰাইজক ইভিকশ্যন নকৰি পেলাই যে পিছত গৈ আমি নাই কৰিছোঁ আৰু আমি এনেকুৱাই কৰি যাম বুলি মানে দেখুৱাবৰ কাৰণে সেইটো চেষ্টা এটা কৰি আছে। ৰাইজক এটা মেনিপুলেট অৰ্থাৎ ৰাইজক এটা কাম কৰা দেখুৱাই পেলাই আচলতে ভিতৰৰ পৰা সেই কাম নকৰাৰ প্ৰতি এটা ৰাইজক এটা মিছা কথা কৈ পেলাই বা ৰাইজক দেখুৱাই পেলাই আমি কাম কৰিছোঁ বুলি এটা সকাহ দি পেলাই সেইটো নকৰাৰ প্ৰতি এইটো এটা প্ৰচেষ্টা কৰি আছে সেইটো। আৰু এটা কথা হৈছে যে যোৱা 20 ফেব্ৰুৱাৰীত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত কাৰ্বি আংলং দল সংগঠন গোটেইখিনি, ৰাজনীতি দলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই গোটেইখিনি দল সংগঠন, ছাত্ৰ সংগঠনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই ডিফুত এটা অনুষ্ঠান পতাৰ পাছত, এটা সমালোচনা কৰাৰ পাছত, সেইটোত ইভিকশ্যনৰ এটা সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা কৰাৰ পাছত PGR VGR এলেকাত থকা বসবাস কৰা এই 22 জন ব্যক্তিয়ে তেওঁলোকে গুৱাহাটী হাইকোৰ্টত তেওঁলোকে এপ্ৰ'চ কৰিছে বা তাত এটা PIL বা ৰিট পিটিশ্যন এটা দাখিল কৰা হৈছে। সেইটো ৰিট পিটিশ্যন দাখিল কৰাৰ পাছত কোৰ্টৰ পৰা মাত্ৰ 22 গৰাকীক বা 22 ফেমিলিক তেওঁলোকে অহা আগষ্ট 5 তাৰিখলৈকে এটা কোৰ্টৰ পৰা এটা অৰ্ডাৰ ওলাই দিয়া হৈছে। এইটো অৰ্ডাৰ বুলি নহয়, কাৰণ সেইখিনি যোৱা 12 তাৰিখত গুৱাহাটী হাইকোৰ্টত PGR VGR কথা লৈ পেলাই যিটো কেছ আহিছিলে বা যিটো কেছ উঠিছিলে, সেই সময়ত কাউন্সিলৰ ষ্টেণ্ডিং কাউন্সিল অৰ্থাৎ কাউন্সিলৰ এডভকেটসকলে তাত প্ৰেজেণ্ট কৰা নাই। সেইকাৰণে অহা আগষ্ট 5 তাৰিখলৈকে পুনৰবাৰ আৰু সেইখিনি কেছটো আহিব। ইয়াৰ মাজত সেই 22টা ফেমিলি বা 22 ঘৰৰ প্ৰতি গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ পৰা এটা জাননী দিয়া হৈছে যে অহা আগষ্ট 5 তাৰিখলৈকে সেই 22 ঘৰৰ প্ৰতি কোনো ধৰণৰ এটা ইভিকশ্যনৰ, মানে কাম কাজখিনি আৰম্ভ নকৰাৰ কাৰণে এটা জাননী দিয়া হৈছে, সেইটো মাত্ৰ। কাৰণ ইয়াত এই PGR VGR এলেকাত তাত বসবাস কৰা তাত more than 2000 household আছে, প্ৰায় 2000তকৈ অধিক তাত এটা ঘৰ আছে। সেই ঘৰৰ ভিতৰত মাত্ৰ 22খন পৰিয়াল, অৰ্থাৎ 22 ঘৰৰ প্ৰতিহে এটা হাইকোৰ্টৰ পৰা অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে আৰু 1900 কিমান, অলমষ্ট 2000 হাউচৰ প্ৰতি এটা ইভিকশ্যনৰ গোটেইখিনি কাম কাজ ইয়াত কৰিব পাৰি। তে ইয়াত এইখিনি ক্ষেত্ৰত এতিয়া তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই তেখেত কৈ আছিলে যে এতিয়া কোৰ্টৰ পৰা গোটেইখিনি অৰ্ডাৰ অহাৰ পাছত আমাৰ ফালৰ পৰা কোনো এটা কামখিনি কৰিব নোৱাৰিম বুলি সেই কিছুমান অপপ্ৰচাৰ কৰিছে। কিন্তু সেই অপপ্ৰচাৰটো সেইটো আমি ক্লিয়াৰলি সেইটো আমি জানো, কাৰ্বি আংলং গোটেইখিনি প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিগৰাকী এইখিনি কথা জানে যে সেইখিনি কেছ অৰ্ডাৰটো মাত্ৰ 22 ঘৰৰ প্ৰতি এটা অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে, এটা বাকী 1900, অলমষ্ট 2000 হাউচৰ প্ৰতি এটা ইভিকশ্যনৰ কাৰণে তেওঁলোকে আগুৱাই যাব বা কামখিনি গোটেইখিনি আৰম্ভ কৰিব পাৰে। সেইকাৰণে ইয়াত গোটেইখিনি কথা আমি জানিছোঁ যে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া PGR VGR এলেকাত আহি পেলাই, অৰ্থাৎ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আহি পেলাই নিজে পোষ্টাৰ লগোৱা, নিজে ফ্লেক্স লগোৱা, নিজে ইভিকশ্যনৰ প্ৰতি কিছুমান কাম দেখুওৱা, সেইটো মাত্ৰ ৰাজ্যক এটা দেখুৱাবৰ কাৰণে সেইটো কৰি আছে। আচল ইভিকশ্যন যদিহে কৰিলেহেঁতেন, হয়তো তেওঁলোকে সেইবোৰ নকৰি পেলাই যিখিনি প্ৰয়োজনীয় কাম কাজবোৰ সেইবোৰ কৰিলেহেঁতেন। সেইটো মাত্ৰ ৰাজ্যক মেনিপুলেট কৰিব, তাৰ পাছত, এটা সুকাশ দিয়াৰ কাৰণে সেইবোৰ কৰি আছে। সেইটো। Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong amekar Sunil Teron keso ahir kangtangrak pen ajok apai Rinu Sinarpi ahin EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Patumi Jakhongpo achiklo niphai 25 ningkan 2024 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong amekar Sunil Teron keso ahir kangtangrak pen ajok apai Rinu Sinarpi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Pirthe amonit atum kesung abangphu dopik, sitame kesung abangsi kaprek kaprek akesung kachetong nang. Komatne ke aphu keso, komatne ke akeng keso, lapen komatne ke kapangji, komatne ke ari akeng katekok paralysis, lasonsi pirthe athak keso kesung atum lakha un-e. Lasonsi Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong amekar Sunil Teron ke keso arjir dingplui anlo. Sunil Teron aphrang penta murgi bemar akeso do pen ajok ari ta mechodetlang lapen apo ta avelo. Apai hemepi Rinu Sinarpi si chelana ponbomlo. Lapen tangka kave pen ajoksi seta chelang movedetlo. Lasi non abangke kopi koson pen lone kesodet Sunil Teron abang chardak charbu aretlo. Lasi EBD kejut ongsi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Nangrapvek tha pusi mekkri meklang pen choningri pon. Neli ke, neli chorle kedolang ma. Lasi dorphlup anke nangrap un-e tema. Sitame asap sovet mate dovai imuvet apharman anke nangrapvek tha pusi Sunil Teron apai Rinu Sinarpi ahin pen choningri padikrimlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohangpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Tangte neli laso keso, ajir ding-olo anlo ma? Ding-olo, chiklo jon jon thomlo. Akeso ame ta ason kaprek ta kali bo bemar. Anke seta chelang anta chelanglon ka khorot ta avedetlo bangjok ta. Ipi dunlok, ipijir dunlok abang avedetlo, kachongdat pen ase kachelang pen. Ke un-edetlo. Lasi sar atum aphan ta kachoningrilo, nangrapji meme pu. Seta nangrapji meme pu, kalilo nangrapvek nangpo. Non ta jo bemar nangchepo non ta pabebe lo anachot analang jo. Ke neli ta chongdat dam ta thekthedetlo. Keso adung chetodunlo nangkoklo. Lasi nanglitum non la Duarbagori local MAC mate Education EM, Richard Tokbi aphan kopilo kipudamji ke? Lalo la choningri dunlo ke la sar Richard Tokbi aphan ta nangrap nangpo, laso keso neli se chelang nangvek nang. Anke neli ta kecho kecho nangkok. Anke chongdat dam ta longle, chotolo dam ta longle. Atumi, atumi dik pen keso ta nangbat huchot lon ke nahok ta dam longledetlo. Laso kesodet abangphu ke lam pini ningje thek ma non? Ma ningje thekthedetlo. Atum midik pen akeso pen alam anta kelai-etlo. Lasi nangrapji pulote peprap chot asonte pusi nangchoningridunlo ho. Nangli men nangchethan ma? Neli men ke Rinusing Narpi pulo. Ya, keso la, monit keso abang ke Sunil Teron. To, to, chalo. Alam anta kelai-etlo, an pu anta chot thekthepinlo a-oso. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.